KBC a Hugawng Naga Sasana Labau Kadun. Nambat lahkawng lang na mungkan majan ten, Hugawng Masawn ngu ai, Hugawng Naga ginra hta e, ndai hku naw rai nga ai. Dai shara kaw nga ai masha ni gaw, bu hpun palawng garai n chye bu hpun ai ni rai ma ai. Dai zawn re ai Hugawng Naga ginra kaw e, n myit mada ai mabyin langai byin wa sai. 1953 ning ginhtawng ta e, asuya hpaji dap kaw na, Myitkyina sara tai jawng yu ai, hkalup ramma shabrang langai gaw, Jinghpaw mungdaw hpaji dap rung kaw na, Hugawng Naga ginra, Namyung mare kaw jawng sara galaw na matu sa wa sai. Karai Kasang Wa e, dai ni tup na hkrun lam hta Karai Kasang bau sin ya majaw chyeju dum ai. Ya dai na, ndai shara ginra hta e yup hkring sa wa shaloi, ndai makau grup yin, ndai lamu ga ginra hta Madu Karai Kasang Wa jasan jaseng shachyoi shapra makawp maga lam woi ya rit. Madu Yesu Hkristu mying ningsang akyu hpyi ai Wa e. Amen. Nat sawng ai maling kata rai tim, sara lamung bawka akyu hpyi ai nsen a majaw, shim lum ai lam lu la ai hpe mu lu ai. E hkri, e hkri, Namyung mare garam ga de rai kun? Ndai lam ding ding yu a su yawng yang e, o ya mu taw ai, bum dai lai yang gaw du sai. Bum langai lai mat ai hpang, Naga mare na masha ni hte hkrum wu ai. Shaloi sara gaw tsawmra mi hkrit kau wu ai. Jawng sara re kun? Re law, myit su ni, Namyung de jawng sara sa galaw na matu sa wa ai re law. Aw, anhte sara hpe sa tau ai ni re law. Sara na ni anhte gun kau ya na le sara, jaw rit. E ni, ngai ya hte hka ja sa shaloi, nang gaw hpyi hpai nat ngai mi mu rai sa. I re i ni, tsawm ai. Na hte nga yang tsawm na i nang mung? Nang grai hkrit kau na re i? She hkrit le, saw ya mung lawan wa saga, htaw nsin pyi sin wa sai. Yi! Ning htaw nat nat! Saw saw ning! Yi! Nsin chyip re ai lana mi na ten hta, jawng ma marai masum gaw, nam maling hpe lai let, Namyung mare de jawng laika sharin na matu sa wa sai. Shanhte a hpang kaw mung, wan nat gumdin ni hkan nang wa ai re. Ya, ya, hpa baw wa byin wa sata, dai ram e ba galawp hkra hkra. Sara, anhte hpe wan nat hpyi lum la ni hkrai majaw lagat wa ai re. Gai, rai yang gaw, Karai Kasang kaw akyu hpyi la ga. Madu Karai Kasang Wa e, Madu bau sin ai kata hta e, anhte ndai shara hta laika hpaji ni hpe sharin na ahkaw ahkang lu la ai majaw chyeju dum ai. Ya dai na mung, anhte rau sha hkrum tsup ai ten hta e, ndai shara hta Madu Karai Kasang Wa bau sin makawp maga lam woi ya rit. Mungkan a sharu shatsang ai machyi makaw ana ahkya, ji na Satan matse labye, mahkra hpe Karai Kasang Wa yen seng kau ya rit. Anhte yup hkring sa wa shaloi mung, Madu bau sin ai kata hta e, angwi pyaw hte yup hkring sa la lu na ahkaw ahkang jaw bang ya rit. Madu Yesu Hkristu mying ningsang gang let akyu hpyi ai Wa e. Amen. Sara lamung bawk akyu hpyi dat ai hte, dai wan gumdin ni gaw tsan tsan de hkoi mat ai re. Ya kaw na, dai zawn re ai hpyi num la ni hte hkrum yang, Karai Kasang kaw akyu hpyi mu yaw. Mai sa, Sara. Dai shana kaw na, jawng ma ni shana yup shagu kyu hpyi chye hpang wa masai. Sara lamung bawk gaw yup hkyen mahka ndai hku myit wu ai. Aw, ngai jawng sara sha re pyi, nat ni hpe shaden lu ai wa, kaja wa, Karai Kasang a magam gun ai sara ni, Ndai shara kaw sasana she galaw yang gaw, ndai mare na masha ni grai galu kaba ai ni tai wa na re. Lahpawt mi na ten hta. De, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, ginlam, sasana sara dat ya na matu hpyi shawn dat ai lam. Lahta na ginlam hte seng nna, Hkugawng Musawn, Naga ginra hta, Karai Kasang hpe grai n chye shi ai hpunau ni hpe, Karai Kasang a mungga hte lam woi lakawn la yang, grai galu kaba wa ai ni tai wa na re hpe shingran mu ai majaw, makam masham a kanu kawa ni hpang de hpyi shawn dat ai law, kamhpa let hpyi shawn ai sara lamung bawk. Lala, Lala, na jahkri mi sa wa yu rit. Ndai laika hpe mare kaba na KBC de naw shalai dat ya su. Mai sa, sara. Dai zawn, sara lamung bawk tang shawn ai hpe, Manmaw Robert Htingnu e zuphpawng galaw let bawng masai. Kai kai, Hkugawng Naga de kadai sa na? Wa sa da ai nga yang chyawm, ngai sa gwi ai le. Sara Labwi Htingnan Naw gaw, moi shawng de, Jinghpaw ni kaw shawng nnan sasana sa ai, sara kaba Albert J. Lai Yan hte bung ai wa re. 1953 ning, Oktoba 15 ya, KBC dawdan komiti hta dawdan ai hte maren, sara Labwi Htingnan Naw hte nta masha ni hpe Hkugawng Naga ginra de sa sa da sai re. Sa wa rit law, sara ni e hkap tau la ga ai. Grai grai, ma ni, sara ni na arai naw sa tau la ya su. Shing rai, sara Labwi Htingnan Naw gaw, Karai mungga ni hpe hkaw tsun sasana galaw hpang wa sai re. Sara, sara, ngai na kasha na shang na machyi taw nga ai. Si akyu naw hpyi ya rit, si akyu hpyi ya yang mai na re. Aga, ma matsat mayan, ndai hku byin ai na sai i? Na wa na byin wa re ai sara. Grai grai, machyi mai na matu, Karai Kasang kaw akyu naw hpyi la ga. Anhte a asak Madu Yehowa Karai Kasang wa e, dai ni ndai nam yung mare hta n hkru n kaja ai jinat Satan a majaw, ma ndai hta nat shung machyi ai hpe hkrum nga ga ai re. Nang Wa mying ningsang hta akyu hpyi yang, mai tsai wa na re hpe kamsham ga ai. Alawan mai tsai wa na matu shaman ya rit law. Dai Madu Yesu mying ningsang hta gang let akyu hpyi ga ai law. Amen. Anu, anu, hkalu na. Nye sha dum wa sai, nu sha. Mai, anu nga, yaw, anu nga, hpa n hkrit na, yaw, nu sha. Sara, ngai chyeju kaba sai yaw, sara shamai ya majaw she rai sai. Ngai byin ai n re, Karai Kasang akyu hpyi majaw mai re yaw. Hpa mi rai rai, sara na Karai Kasang hpe mung ngai chyeju dum sai. Ya kaw na machyi makaw rai yang, Karai Kasang kaw akyu hpyi mu yaw. Mai sa sara, sara ra wa ai nga yang mung, bai shana wa rit le yaw, naw wa na sara. 1954 ning, February 26 ya shani hta, KBC a tingnyang up, Rev. Dumhpau Naw, amu madu Rev. Maran E Byu, Sara Lai Maw Gam hte Mama M.I. Lauk Lin ni gaw, Sara Labwi Htingnan Naw hte Sara Lamung Bawk hpe sa du kawan sai re. 1954 ning, April 3 ya shani hta gaw, Rev. Dumhpau Naw bai wa mat sai re. Dai hpang, Rev. Dumhpau Naw tsun ai hte maren, nau n na ai ten hta, Hkugawng Naga ginra de, Sara Jangmaw Gammaw hte dinghku nta masha ni, sara sarama ni gaw, hpaji sasana, tsi mawan sasana hte makam masham sasana ngu ai ga baw masum hte sasana sa du sai re. Dinghku majan, hpung masha 200 hte hpung masha n re ai kaga masha 2000 jan gaw, India mung Assam ga de du hkra hpyen hprawng ma ai. Dai zawn, India mung kaw hpyen hprawng nga yang, India mung na Rev. Albert Singha hte KBC amu madu Rev. Marip Awng La yan matut mahkai let, Myen mung hugawng na ga ginra, Namyung mare de bai wa na matu, mahkrun hpe mu sai re. Wa, kawsi ai, kawsi ai law, shat sha mayu ai, wa. Ma e, naw sharang u yaw. Nta du hkyen sai ya, nta du yang ma sha mayu yawng wa jaw sha na yaw. Wa, kawsi ai law. Wa, wa. Wa sha! Wa sha e! Wa sha! Madu e! Ngai gara hku rai ra na ta? Wa sha! Wa sha! Lani mi KBC kaw na kaga sara ni bai du wa na re yaw. Myit n kaji sha matut manoi nna shakut nga mu. Yaw. Ndai gaw, Hpung Jahpan laika buk lahkawng re. Bai na, ndai gaw, alu lap 1000 jan re. Ndai gaw, tsabyi htinggawt bam masum hte yawng ngoi jawng, gawgap alu jahpan, lap 500 jan, nanhte hpe ap da ya na yaw. Yawng hkra hpe Karai Kasang lam woi bau si makawp maga ya u ga yaw. Bai hkrum ga. Dai zawn, shawng nnan na hugawng na ga sasana hpe, 1965 ning, February 28 ya shana daw de, hpungdim da sai re. 8 ning jan na mat ai hpang, 1974 ning kaw na gaw, Shingbwi Yang Sasana ngu ai ga baw hte, KBC dawdan kawmiti kaw na dawdan let, lahkawng lang ngu na, hugawng na ga sasana kalang bai hpang wa sai re. Ndai gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw, Labau laika buk na hpe mahta let, hugawng na ga ginra, Shingbwi Yang Sasana labau kadun hpe htawng madun ai lam rai nga ai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.